Singapura. Jatinipun samatra boya wénten manah. Titiang pacang makardi ten rahayu. Napi malih pacang pulang? Yén sampun dah, dados sléndang uyang-uyang, aduh. Mangda pastika antuk nguningayang atur. Sira iring titiang puniki jatiné. Sira pesengané. Sira. Titiang sané takénang jero. Wastan titiang. Sira. Wastan titiang. Diah Purbasari, Jero Anak. Wah, pesengané Diah Purbasari. Paman nika nénéng gelikan Diah Purbakala. Nawang yén matakon apa? Diah Purbasari. Sira. Ragané mangda uning puniki Gusti tiang, tiang panyeroan. Budaya. Nggih, adan tiang Los Caplok, adan tiang. Mungguing panegarané puniki. Mangda ragané uning. Puniki sampun wasta pasraman Telaga Biru. Wah, aduh, bunga. Dang becik pisan. Puniki sampun sané baos sanggar ring Gunung Biru. Makuatan Banyu Biru. Pinaka masih mulai. Hari ini ya di Banyu Biru. Ini. Ini, Adi. Sampunang asapunika, Adi. Aget ten wénten banyak mangké, no. Oh, ragané nyemerang linggih Gusti tiang. Cik anak matur. Mirip Nyai tuara taén keruntuhan bisama ring Ida Anak Lingsir. Sebinaning panegara Telaga Biru. Nyai tan ningeh ada panegara Banyu Biru. Yén parindikan panegara Banyu Biru, uning titiang. Irika wantah semetonan titiang. Pinaka putrané Ida Anak Lingsir, beli semetoné Déwa. Beli Semara Pradipta. Sapunapi? Puniki té jeroné puniki. Beli semeton titiang. Cokorya sesuunan titiang. Yukti kadi sapuniki. Nggih. Kurayang matur. Sampunang atur nama tedoh, Ida Yari, ngadeg-ngadeg, Agung. Yang parah duduk takon kalau. Iya, ngasane yén badé I Déwa matimpuk tuh parekan diri matimpuk. Lih. Aku ini pasti parekan, no? Parekan itu. Ah, bangi saja saya kenal kan inget ya. Kira ya tawangin, ya. Ampurayang pisan titiang. Duaning sané wau, iwang titiang matur ring linggih. Yuktiné titiang ten uning ring angan beli. Nembé mangkin beli rauh titiang mriki. Beli tan mapisalah pikiran Déwa. Sangkaning ngamong bisama, kanti lantas beli neked rumaning kacunduk ngajak Déwa. Kapertama utamaning syarat sané ruruh. Saténé Déwa, naenan menawi miragi panegara pasir. Yén paundukan panegara pasir putih punika, naenin titiang miragi. Marginé punika uning Déwa. Yén parindikan margi, titiang ten uning. Sakéwanten, Ida Anaké Lingsiripun titiang. Nah. Pejanten Ida uning. Ipun Ida patut takénin. Yén sapunika, pang titiang pacang mendak Ida Anaké Lingsir. Rasa kagiat, rasa kayun ibu. Nyuryanin sampun tekan I Déwané mai. Kena udiang tumén I Déwané nelokin ibu dini. Man, ajan I Déwané ditu di Banyu Biru kéngkén. Rahajeng. Matur sisip titiang ibu. Malarapan pangrastitin ibu. Mawastu kawéntenan Ida Yaji rika ring Puri Banyu Biru. Saha sadaging puri, sapunika taler parajanan titiang mangkinan kena rahajeng ibu. Man, sapetekan I Déwané mai. daging kaduisan. Sangkaning gumanti tiang mundut wecanan Ida Yaji rika ring Banyu Biru. Malarapan pasuécan ibu, gumanti prasida majanten antuk titiang pacang ngruruh panegaran titiang sané mawasta Pasir Putih punika. Sapetekan I Déwané lakar lunga kemu ka Pasir Putih. Cening bagus I Déwa. Yén dadi ban ibu, ngidih kayun I Déwané né. Da pesan I Déwa dinané jani lunga kemu ka Pasir Putih. Terus sapunika. Rahinané jani né. Yén kapikayun antuk ibu, sing luung asané I Déwa lunga jani né. Paling melah lan ja malu dini mesti nota. Ah, menawi kantun duh jagat Pasir Putih. Mat paman sing ten kemu ka Pasir Putih. Yén sawatara gelah, méh-méh ada mirip 10 méter uli dini. Coba lo nih. Né jani lan simpang malu mai ka puri. Pang tawang Déwa kéngkén adané dini. Inggih, mangda sampun ring ati, kurnia. Bang. Cening Ayu Déwa. Né tuah méng cikin I Déwa né beli uli di Banyu Biru. I Déwa delok apa adané dini, patuté aturang kami beli I Déwa né. Bang Hyang, titiang pacang iring Ida Ibu. Nah, ya, itu lautang, itu sangat kebutuhan. Yang pacang ngas dulu. Titiang. Yén monto kadi rasa suéca. Lédang Ida Nak Lingsir rayat midartaang paundukan beliné. Pacang ngungsi panegaran beliné Pasir Putih. Rumasa sing sida ban beli pacang nampenegen di paban beli gumanti linggihang beli. Nah, kuala. Dumadak kawin wekasan suéca. Sida beli kacunduk tekén guru pakan beliné. Ada galah mautama, mawali beli ngrauhin Déwa, Déwa. Nyadi nyanggra beli. Risampuné titiang miragi pawecanan. Rasa kasiratin merta sanjiwani rasayang titiang. Manah titiang. Sakéwanta. Maudu aji nalar manah titiang. Wénten sangsaya manah titiang. Inggih napi? Duaning beli pacang mamargi dong. Napi malih ngungsi jagat Pasir Putih. Majanten sampun makuéh beli pacang manggihin anak istri. I Déwa ten sandang raos buka kéto. Yén beli dong da patuh tekén nak siosan. Kapertama beli sida kacunduk ngajak Déwa. Rumasa tan maria ngayu bagia paidepan beliné. Pamekas tan cihna bukti wekasan. Ngiring ka puri. Yukti kadi sapunika. Sampunang sangsaya. Élingang nggih, Bli. Nggih. Ai, pamit. Jak mau pamit lah. Wah, keripik banyak no. Nolih aku samping. Onyang aku sing ada lén di Déwa Agung ini bisa melihat. Artiné cara kasar ban, né sing panak liak né bakat iring. Aha, tiang nangkil panak liak. Né bisa okang, né bisa ngeliak. Hah? Banyak ide kang peminat ciné diolah. Kalau usudné jak bebangi, boy. Nah. Cang jak sing nyak mulas matan, Cang. Sing nyak mulas kéngkén. Ai, jejeh duén. Apa jejeh duén? Duén, kéngkén. Main. Ibisannya ci sing pulas. Oh. Beli ngiring Ida Dwagung Putra. Malancaran. Nyak sedang tengah lemeng, kaplak. Itu di jaba ada anak bajang. Kemu malancar. Begitu. Suba lantas kéto yén apa kadén cingak. Kaplak ada bangkung ngelah panak. 12. Mala cingakanga dasa mati nodah. Dot nyampah, dija ngalih idup buin. To mara monto. To mara monto kéngkén? Cang nyeh ja ngorta. Ngudiang ci nyeh ngorta? Ajak ngorta matan ci marengang. Dugas Kajeng Kliwon ené sing kéto. Kéngkén, ci masiat. Luar biasa siat cai. Ci masiat. Kéngkén? Masiat ajak nyén? Yé ajak musuh, eh. Musuhé kéngkén? Paling malu dadi kuluk bengil. Wih, musuh dadi kuluk bengil. Sempal dan kulukan. Benjaya pegat. Kuluk masempal, blok kéto dadi. Dadi apa? Dadi celuluk. Dadi rangda. Dadi celuluk. Oh, dadi celuluk. Eh, mak pasang jam. Nyemak cang katut, tebak cang celuluk. Tebak ci celuluk. Tebak, tebak, tebak. Mati celuluk. Mati celuluk. Blok, dadi rangda. Dadi rangda. Mémé mati ci dam. Nyemak cang kléwan, sempal cang rangda, eh. Sempal. Sempal, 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 rangda. Benyah. Benyah. Ja benyah rangda, ja pur dadi gruda. Dadi gruda. Sander cang. Man. Wes, wes, wes. Gedeg basang cang tumbak. Nyemak cang. Tumbak ci gruda. Ya, gruda nyander cang langsung tumbak tembus. Tembus gruda. Tembus. Man. Tok-tok kan terus. Man kéngkén aja. Iya, benyang. Ya ulung gruda. Nyemak cang bensin siam cang. Siam. Alih cang korék api, korék, biur, biur. Ya gedé api cang tan kéto. Ngeléklék ibian cang orin ci. Ibiané kéto dong, masiat. Ah, cang jelema lengah. Wih, diolah cica lan cang magedi. Yén benyap anak medal I Durung Putra, tebang abak, Ibu. Tebang abak. Jeg gelah polon ci. Maglad-lad lok di puri, ngantosang petekan ci tangkil kén gelah. Jeg klimpang-klimpang kangin kauh, nak kéngkén né. Abe, tangkil ci kén gelah. Né kéngkén jelema né, nak. Kéngkén ci né, nak. Jeg ingguk kena gelas, kéngkén sejatiné ci né. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Sampun, Pak. Yén ngraos uli joh. Kéngkén sujatiné gelah sing bang ci, Pak. Yén sirep gelah di gedong, cai ja bareng ngiring, taén gelah ampatang kuda-kuda cai. Oh. Lén sirep. Mangga, mangga. Jeg sanget caci sangsaya kén ukuran gelah. Agung. Lén, lén, ada apa né? Ada apa né? Sapuniki. Dadak ngaturang ngayah di puri. Liang sebet titiang iring Cokor Déwa. Liang titiang Cokor I Déwa suéca sebet titiang di panjak pakripik. Wih, wah, nak ngudiang ci ngiring panak liak. Cokor Déwa anu panak liak niki. Panjaké ngocarang kéto ukudan gelah. Iya. Wénten pakrimik malih, yén ci iring diolas tobang abak. Yén kéné lantas pakrimik panjaké kén ukudan gelah, iya. Yén ci makeneh. Yén gelah semoga panak liak, né ngrupaka lantas, né nglekadan gelah kasar ban gelah, ibun gelah, sing uning liak ya masih. Alika sampun kan kemanakan titiang. Aku. Jak mapamit ja ci. Benar jak ngawag matin ci. Pang ten ngawag matin. Banyak-banyak duwé né. Bener gelah bilang medal ka jaba, malaib panjaké sing ada nyak matur kén ukudan gelah, di marané nyak ya, Pak, ngedesem ya sing ada nyak matur kén ukudan gelah. Tiang sampun menyet. Nah, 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 kéné, kéné, benar. Inggih, jadi kéné, Pan. Pang pastika banget pisaja unduk ini, saja nglawan sing kan unduk lan ini. Ibun lah katakon lah jani. Inggih. Yén saja Ida Anak Lingsir ibun lah bisa nglarang Desti dini di puri. Gelah kal makaad, ngudiang gelah sanget nyéndéngan ibun ini dadi gambar dini di puri. Nah, nika wau ya puteran Sang Nata. Ngiring. Ya, Pak Kadang, tangkil ci tangkil ibun lah. Inggih. Pak Kadang. Nih, Ning Bagus I Déwa. Nang ngudiang lén pesan semitané Déwané tangkil tekén ibuné. Apa mirib ada sesekel di keneh I Déwané? Yén biasané deh, adi rasa nuju ibu majelawatan suba I Déwa kauh-kauh. Bu, icén titiang nunas jinah, titiang kal maklecak. Akuda ibu ngelah putra, nah. Kuala I Déwa bisa matur. Kénkén kéto dah. Hah? Ya. Apa not itu? Apa kredep-kredep? Apa not? Selendang, kredep-kredep. Ah, selendang. Kan selendang Sang Nata Ratu nang mula ngredep. Ratu Bagong. Hah? Sayuwakti kadi wecanan ibu ring déwék titiang, napi mawinan sampun niki rasa semun titiang tangkil ring ibu. Menapa ning ranangé? Pun wénten sios, Bagong. Rasa jengah manah titiang, tan sirep-sirep titiang ngeneh kawéntenané kadi mangkin ring déwék titiang pamekas, Bagong. Hah? Paindikan ujar panjak sami, pakrimik ipun di panjak sami, sabilang titiang medal ka jaba ibu. Ipun nyengguhang titiang pianak liak. Napi mawinan sapunika? Medal titiang ka jaba sami malaib, sami ngedesep ring déwék titiang. Yan ipun ngujarang titiang panak liak, dan ibu mangkin sengguh ring panjak-panjak duéné uning Desti riki ring puri. Lah, raris ipun di panjak. Niki saksinipun sami. Napi gunan Cokor I Déwa dados anak agung tanpa bala? Sanika. Niki sayuwakti sakadi atur Ida Anak Ratu Agung. Samaliha ibu, sané sanget sakit di titiang di keneh. Taler wénten ujar panjak duéné. Kantos wénten prami kocap mriki matilar saking puri, sangkaning ibu sané ngranayang. Wiwit sangkaning Cokor I Déwa, apa sesuduhé i prami, i menyang. Sapunika, Ibu, sira ten jengah, sira ten sek di keneh yan sapuniki kawéntenan panjak duéné. Titiang. Nah, jani ibu sanget matakon tekén I Déwa. Nah, kéné kal gugu I Déwa. Pakrimik i panjak apa baos ibuné? Tios tel wacana anaké lingsir. Kekalih lalu. Ibu kasinucap Nesti. Apa buin kal ngrebutin tongos praminé dini sing ada buka kéto. Yén dini wecanan ibu, suécan ibu, napi ben malih? Wantah ibu sané sungsung titiang. Nyekala sampun sapunika kawéntenan ujar i panjak, ten dingehang titiang punika, Ibu. Nih, pang I Déwa nawang. Sangkal ibu kanti dadi rabi mai ka jagat Pasir. Mula sangkaning ajin I Déwané né mamatik ibu, nunas ibu kemu ka Tunggul Ireng ka kéné pekak I Déwané. Ada lantas putra buka I Déwa. I Déwa né mula patut gaénang ibu tongos. I Déwa né mula patut ngentos linggih ajin I Déwané né. Ratu Ibu Agung, diolas, diolas titiangé. Titiang nunas ring ibu, sampun aja ibu kantos ngaryanang titiang tegak linggih ngentosin nak lingsir. Napi puaran titiang ibu? Madeg agung raris wéntené riki ring puri, nyekala panjak-panjak duéné ten wénten bakti ring déwék titiang. Napi puaran titiang? Sira magung aniana. Nang tegaran ci makeneh. Apa gunan gelah madeg agung? Lo kenal mani. Yén buat pangabaktian Nyai panjak da Déwa Semet. Pang ibuné kal ngitung. Panjak samuyup panjaké ngaturang bakti marep tekén I Déwa, élah mani. Sampun apiang ibu, sampun apiang ibu. Dinané jani san I Déwa majalan kemu tepuk ka Tunggul Ireng né. Angkir tekéning pekak I Déwané, I Déwa anu ngelah lelangit. Ajin ibuné, Ida maraga sakti betel tinggal né. Apa kita né Déwané nunas? Nunas. Inggih. Yan sapunika mangkin galang sampun antuk titiang. Jengah manah titiang sampun ilang kadi mangkin. Rikala titiang mundut wecanan Ibu. Nah. Ya wénten titiang makeneh-keneh mangkin Ibu. Man? Yén titiang tangkil raris ring pekak ring Tunggul Rileng kadi baos Ibu. Titiang ten uning ring warnan i pekak. I pekak naler ten uning ring déwék titiang. Punapi antuk titiang tangkil raris? Iya, I Déwa ketandruhan. Inggih. Terus menang saya. Eh, ada cucuk konén Ibu. Pican pekak I Déwané dugas I Déwané ibuné bajang né. Ih, suatu. Walau édéng I Déwané jak songsong suuné Déwa tekén pekak I Déwané. Cingak cucuk puniki janten éling ring déwék titiang sapunika. Inggih. Jalan I Déwa depang. Ya, sapunika mangkin titiang mapamit ring Ibu. Inggih, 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 inggih. Ini, yén sing ditakonan, sing dadi bén bungut das di jaba lantas. Angin bau, bisa ngeliak, bisa nesi, kéto lantas gelah. Jani ibu tangkil kéné pekak, ditu kal nunas gelah, ajian-ajian, i pekak nak sakti. Idih makejang tu gelah, pas bekel. Mangkin jak tunas, ring nak lingsir. Sing jeg nyak ngep melingep banyak sing ada bani ke. Cokor I Déwa ten uning ring pekak duéné. Ten uning. Yén unduk tu sing lah nawang. Titiang uning. Paman suba nawang. Niki parakané uning. Mriki. Iya, iya, iya. Jalané mapamit uli Puri Telaga Biru. Cihna Gunung Makemaran. Ada bingin putih liwat tu pinaka ancak-ancak ban jingah pasir putih. Tu dija kadén bebingin putih masih sing ada tanda-tanda. Jalan. Inggih, cek margin yang kuancang. Kadi tumbén jani kerauhan benak bagus buka kéné. Apa ya impian tiang di misalnya? Yéné kanti kalbang liwat ki raga rugi. Beli kéto aja tiangé. Tadi yang mau beli kamu. Nah, apa niki? Beli nak kalunga kija niki. Dados gegesuan pisan rasa titiang pamarginé. Cara nak kenyel, cara nak, pasti seduk né. Seduk, seduk. Oh, bedak, bedak. Kenyal, kenyal. Deh, ini saya aja gitu. Makanan dari ringan sampai berat ada. Minuman dari dingin sampai panas ada. Kena melepas lelah, halo. Gabat tembok cek pada duur ngoyong. Kena manus gabat tembok cek, cek bior. Gabat tembok cek ulung di duur gitu. Ini nginepnya. Wawuh pisan. Besek yang nginepnya. Ampunang kayun lan nyantuk. Geng yasa, geng goda. Lama ngene lama yasa. Pastika né gegodan. Ini lemah Buddha bakat ramang. Mai kalian. Ini. Ini orang Buddha. Ajak ngalung sing.